Konfeshon Anónimo ta presentá. Seis aña di mentira i un yu skondí. Entre e promesanan falsu di un hòmber kasá i e miedu pa un tragedia. Hey guys, bon bini bek na bo kanal preferí. Mi ta excited pa kompartí e episodio di awe ku boso. Mi ta un mama soltera di tres yu. Aktualmente mi no ta bezig ta date ni nada pasobra mi no tene tempu pa mi mes. Mi tabata den un relashon amoroso pa mas ku sinku aña ku tata di mi yu mas chikí. Mi dos yunan mas grandi tin mesun tata pero esun chikí tin otro tata. Manera mi a menshoná anteriormente, e persona ku mi tabata den relashon amoroso kuné ta tata di esun mas chikí. E persona ta un hòmber kasá. Ami ku e tata nos a mantené e afèr i e yu skondí tur e tempunan aki, pero resientemente e tata su kasá a bin haña sa di e eksistensia di e yu. Laga mi bai na prinsipio kon tur kos a kuminsá. Mi a konosé e tata, anto nos tur dos a kuminsá flirt ku otro. Mi sa ku e ta robes i mi ta aseptá mi fout. Mi ta konsiente ku mi mester a stòp di flirt asina ku el a bisa mi ku e tabata un hòmber kasá. Pero, e temporada ei mi tabata mas yòn i egoista. Mi a pensa ku ta e mi mester i no su kasá. Nos a kuminsá chat i algun dia despues nos a bin topa ku otro personal pa supuestamente nos papia. Pero, laga nos ta sinsero, for di ora nos tabata flirt anto papia kosnan íntimo riba app, ta mas ku lógiko ku si nos ta atraí na otro ku nos lo a dal bai den e sintimentu i atrakshon na momentu ku nos ta nos dos so. El a pasa buska mi un atardi i nos a bai un kaminda privá pa papia. Meneer por sierto ta dies aña mas grandi ku mi, anto e ta mas bon ku un bon. El a kuminsá sunchi mi. Ami a give in, anto a bai mei ku e sunchimentu. E kos a bai asina leu ku nos a terminá na drumi ku otro e atardi ei. Nos a usa protekshon durante e enkuentro íntimo ei. E mesun dia dje promé enkuentro ei, pero den oranan di anochi, el a bolbe buska mi, anto nos a bolbe bai na e mesun kaminda privá di atardi, anto nos a bolbe drumi ku otro, pero e segundo bia ei tabata sin protekshon. Despues di e enkuentro di anochi ei, kosnan a kuminsá entre ami kuné i asina nos a sigui topa otro vários dia i anochi den siman ora e tabata na trabou. E ta doño di su propio lugá, anto e ta sali ora e ke. Dus, esei tabata yuda pa e sali bin buska mi ki ora ku e ke. E hòmber a kuminsá paga kos pa mi, kuminsá bisa mi pa mi wak pa mi saka mi reibeweis pa e por regalá mi un outo. Tambe el a primintí vakansi i yen kos mas. Manera mi a bisa kaba, e hòmber ta dushi, anto e ta e tipo di hòmber ku mi gusta físiko. E meneer aki tin algun yu kaba ku su kasá, anto el a bisa mi delantá ku e tin un bon kasá, anto e no falta nada na kas i nan no tin problema, pero gewoon e kier a hasi algu otro. Mi ta suponé ku e lo tabata kansá di e rutina. Asina algun luna a pasa, anto nos a sigui ku nos affair skondí. Tiki tiki e hòmber a kuminsá konfia mi i konta mi mas i mas kos. Ami na un punto no mester a traha mas pasobra e tabata paga tur kos pa mi. Lógiko e no tabata ke pa mi sali ku ningun otro hende pasobra ta su muhé mi tabata ta. Ami tabata sinti mi asina bon kuné ku mi a kuminsá sinti algu p'e aparte di e atrakshon. E hòmber aki tabata asta kria mi dos yunan mayó ku no ta di dje, komo si fuera manera nan ta su propio yunan. Mi a kuminsá skucha kosnan personal di dje. E no tabata papia malu di su kasá, pero e tabata atmití ku e tabata kansá di e style ku su kasá tin di ta publiká tur kos online. E hòmber aki no gusta social media, pero su kasá ta post henter nan bida riba social media. Tur kos ku nan hasi e muhé ta post, anto e no gusta e kos ei at all. Aparte di esei, e kasá ta kontrol'é hopi, anto e no tabata sinti ku e tin tempu pa su mes. E hòmber ta hiba su famia fakansi sigur tres bia pa aña na Merka òf Europa. Anto paga pa kasá ku vários yu no ta barata. Tambe mester paga hotèl, kome, e muhé ta gusta shòp keseinan pa e por sigui mustra su dushi bida riba social media. Anto mustra e famia perfekto ku nan ta. Nan ta un famia basta konosí kaminda nos ta biba aki, anto hopi hende sa ken nan ta. E hòmber a bisa mi yen kos mas, pero den e konfeshon aki mi no ta bai den mas detaye. Nan no ta relevante tampoko pa e konfeshon aki. Mi tabata mas ku su muhé i su baisait. Mi tabata su amiga i su persona di konfiansa na e punto aki. Algun luna a pasa i mi a bin sali na estado di dje. Mi no ta bai gaña, mi no a kuida mi mes pa evitá un embaraso. Ami tabata kontentu ku e embaraso, pero e hòmber no tabata kontentu. El a keda insistí pa mi kita e barika. Despues di tantu papia i insistí, mi a terminá na kita e barika ei. A pasa un luna despues di e aborto, anto algun siman despues mi a bolbe sali na estado di dje atrobe. El a rabia ku mi paso e di ku mi, mi mester kuida mi mes pa mi no preña. M'a bis'é ku mi no ke bai kita e barika aki atrobe. El a insistí pa mi hasiel. Ami na mi turno, mi a bis'é ku sí mi ta bai kita e barika, pero mi a gañ'é. E bia aki sí mi no ta tin ningun intenshon pa kita niun barika. Mi a terminá na tuma e desishon di verhuis bai otro pais pa evitá ku e lo a fòrsá mi pa kita e yu. Una bes di settle na e otro pais, mi a bis'é ku mi ta bai keda ku e yu. El a rabia ku mi i insultá mi. Algun siman despues ku mi a bis'é ku mi ta bai keda ku e barika i ku el a rabia i insultá mi ei, mi a papia kuné na telefòn i al final el a disidí di kuminsá pone sèn pa mi pa yuda mi ku e barika. Lunanan a pasa i mi a bin duna lus na e yu. Nos a sigui keda den kontakto ku otro i el a kontinuá poniendo sèn pa tur loke e beibi tabata tin mester tur luna. Si ami i mi dos otro yunan mester di algu, tambe e tabata pone sèn pa nos. Segun tempu tabata pasando, mi a sinti ku mi no tabata sinti mi bon na e pais ku mi a verhuis bai biba. Dor di esei, mi a tuma e desishon di muda bai bèk na mi pais. Una bes estando na mi pais bèk, e tata a bin konosé e yu. E beibi tabata tin tres luna na e momentu ei. Ora mi a mir'é karga e beibi i mira kon e tabata wak e yu, mi a gewon bolbe kai ful p'e atrobe. Nos tabatin mas ku un aña sin wak otro personal. I awor aki mi tin un konekshon kuné pa semper, kual ta nos yu. Despues ku e tata a karga i konosé e yu, un ratu despues e beibi a drumi. Su tata a kambia su pampers i dun'é su bòter. Ora e yu a pega soño, el a pon'é den su kama. E ora ei ami ku e tata a kuminsá papia i nos a terminá na drumi ku otro. Despues di e enkuentro ei, kosnan a bolbe kontinuá entre nos. El a kuminsá paga tur kos pa mi bèk i el a bisa mi pa mi no bai traha, pa mi keda kas i kuida e beibi. A keda asina i un aña a pasa. Ami kuné ketu bai tin nos afèr. Pero un dia mi a yega na e punto ku mi a bis'é ku mi no ke sigui mas kuné pasobra mi tabata sinti mi di hùrt dor di mir'é ku su kasá. Kon e tabata hasi tur kos kuné kasá, pero ku ami e no tabata hasi nada ku mi. El a yega na primintí mi ku e ta bai hasi algu leuk huntu ku mi, pero na final tur bes e tabata terminá na kanselá e plannan. Despues mi ta mira ku el a bai hiba su kasá i yunan sí fakansi. M'a yega na e punto ku mi a disidí legumai loke nos tabata tin i mi a move on ku mi bida. Mi a komuniká kuné via telefòn pa mi bis'é e lokualnan ku mi ta sinti i komunik'é tambe ku mi no ke sigui mas i ta mihó nos keda komo amigu pa bienestar di nos yu. I ami ta sigui ku mi bida. Awèl, e hòmber ei a roga mi pa mi no lag'é, pa mi keda kuné i tin pasenshi paso e lo bai hasi algu ku mi. El a bisa mi tambe ku e tin sintimentu pa mi ku e no por splika kiko nan ta ainda, pero e sa si ku e no ke pèrdè mi. Segun su palabranan, ami ta esun ku e ta papia kuné i konfia 100%. Kasi un aña a pasa i mi a bolbe sali na barika atrobe, pero atrobe e hòmbu no ke pa mi keda kuné. El a konvensé mi pa kita e barika. Ami tabata asina stimá riba dje ku mi a terminá na kita e barika pa mi por a komplasé. Despues di a interupí mi embaraso, mi a arepentí kasi mesora, paso tabata mi yu. Te ainda mi ta arepentí di e desishonnan ei. Mas tempu a pasa i nos a sigui ku nos affair. E yu tin n'e momento ei tres aña pa bai kuater. Ami ku e tata ta diskutí hopi, pero ta dor ku e ta primintí kos sin kumpli. Ami tambe ta yalurs, paso mi no ke pa e ta ku otro muhé, pero ta su kasá, anto ami ta esun robes. E hòmber ta bisa mi ku serka mi e ta na pas, i e ta sintiel trankil i ku nunka niun muhé den su kasi 40 i algu di aña no a lag'é sintié asina. Ku e ta in love ku mi, pero e sa ku e no por na mi mas awoki, pero si mi warda riba dje, nos por ta huntu den futuro. A sigui asina i na un dado momento meneer a logra konvensé mi pa bai bèk na un pais afó atrobe pa nos mantené e afèr skondí i e yu tambe skondí. Mi a aseptá, m'a bai paso m'a kere tur lokual el a bisa mi. Una bes na e pais nobo mi a bin mira kon el a kuminsá kambia ku mi tiki tiki. Ora mi bis'é ku mi ta kla kuné i mi ta bai move on, e ta bisa mi ku e stima mi anto e no ke pèrdè mi. El a yega na e punto ku el a kuminsá plania pa bin biba ku mi paso e ta bai pidi su kasá divorsio. Pero mi mester warda un tempu paso dor ku nan ta kasá ku bienes inkluí e por pèrdè tur kos si e divorsiá awor aki. Su plan tabata di bai buska un manera pa pone algun sèn apart sin e muhé por mishi kuné pa e por kuminsá ku un negoshi nobo una bes e ta biba huntu ku mi na e pais nobo aki. Mi a asta bis'é ku mi tambe por traha tur esten i ku una bes kosnan ta bayendo bon p'e, mi lo preferá di keda kas bèk. Mi a asta pidiele pa nos purba haña otro beibi. E tabata duda den promé i a bisa mi ku e no ke mas yu. Hey, si bo a yega te aki nada di e video, mi kier a invita bo pa corda like, share y subscribe. Danki! Ami na mi turno a bis'ele ku si e ke pa mi ward'é un tempu promé e divorsiá, e lo mester laga mi ku un baby, paso te ainda ta duel mi esnan ku mi a kita. El a bai di akuerdo pa nos tin e baby. Pero algun luna despues ami ku ne a haña un problema ku otro dor ku el a skonde algu pa mi i mi a bin deskubrí lokual el a skonde pa mi. El a bisa mi ku e no kier a bisa mi pa mi no rabia kuné. Debí na e problema ku nos ta a haña ei, mi a terminá na bis'é ku mi no ke traha niun yu mas kuné, pa nos legumai e koi anto keda e keda ku su kasá. Ami den mi rabia mi a message e kasá i bis'é ku e hòmbu tin un yu afó i otro muhé afó. E hòmbu a atmití ku el a kòrta e kasá su orea un òf dos bia, pero e no a atmití tur e añanan dje afèr ni atmití ku e tin e yu ku mi. Al final ami kuné a sigui papia, anto el a pordoná mi ku mi a message su kasá. E kasá a perdon'é e afèr, anto nan a sigui kasá, pero supos e muhé no ta drumi mas ku n'e paso e ta deskonfiá den den e hòmber i e no ta kere ku e hòmber a kont'é tur e bèrdat. Añanan a pasa despues di e problema ei. E hòmber no por a bini serka nos frekuentemente mas paso su kasá tabata kontrol'é awor mas ku nunka. E yu tin seis aña awor aki. Pero mas ku un aña sin wak su tata i ta puntra tur dia p'e wak e tata personal. E tata ke yu nan ta video call i papia via yamada si. E hòmber ta manda buska mi pa dos dia pa mi biaha bai serka dje. na nos pais pa nos por drumi ku otro, paso a pasa mas ku un aña sin nos wak otro personal. Mi no mester bai den detaye ku kosnan a bai, paso sin duda tabata un enkuentro hot. E hòmber ei sa eksaktamente kiko e ta hasiendo i damn, e hòmber ei ta dushi i bon den tur loke e ta hasi. Pues, a pasa kasi un luna despues di nos enkuentro i e hòmber aki ta bin di biahe bin sorprendé nos na e pais kaminda mi ta bibando. El a bin pa tres dia so, pero tabata tres dia intenso entre ami kuné. Nos a pasa bon ku kuné. Akinan, anto m'a kuminsá mira mi mes atrobe huntu kuné. M'a bis'é ku si e ke mi ta welen pa warda riba dje e tempu ku e tin mester pa divorsiá. Ami kuné a keda asina, mi dos yunan mayor tambe ta mir'é komo nan tata, anto naturalmente mi tin esun yu kuné. Un luna a pasa i a bin resultá ku e kasá a bin haña potrèt di mi den e hòmber su kosnan. Mi ta haña masha straño, paso den tur e añanan ku e hòmber, ku mi tabata ku e hòmber, semper e tabata masha kouteloso ku su kosnan. E ta skonde tur loke ami dun'é òf e yu traha p'e di Father's Day na skol hopi bon. Anyway. E muhé a haña e potrètnan den e hòmber su kosnan. E hòmber a come clean over e yu pero no a atmití e afèr. El a bisa e muhé ku ami ta tras di dje ketu bai, pero esei tabata algu ku ami mes a bis'ele pa e bisa e muhé. Despues dje insidente ei ku e muhé a haña e potrètnan, e hòmber a bisa mi ku e ke tuma un tempu pa su mes pa e pensa e kosnan mas mihó. Na e momentu ei, ami ku ne a terminá e afèr einan i nos a disidí di keda amigu. Algun luna mas a pasa i manera mi a bisa promé, e muhé sa kaba di e yu, pero e no sa e historia kompleto di e afèr entre ami ku su kasá. Un dia mi a bèl e hòmber pa mi papia kuné, pero a resultá ku e ta ku fakansi ku su kasá. Ami no tabata sa esei, paso si e lo a bisa mi ku e ta bai fakansi ku su kasá, ami lo no a bèl'e mes pa evitá problema. Aparentemente e muhé a mira ku mi ta bèl e hòmber. E muhé sa kaba di mi eksistensia i ku mi tin un yu ku e hòmber, pasobra mi a bin komprondé via di e hòmber ku el a inventá un historia na su kasá, ku e no tabata sa di e yu i ku ta despues den lat el a bin haña sa i ku el a kuminsá kria e yu ora e yu tabata tin tres aña. Pero naturalmente esei no ta bèrdat. Debí na mi yamada durante su vakashon ku su kasá, e hòmber despues a kontaktá mi i papia malu ku mi. Ami a sinti mi hopi malu paso ounke m'a aseptá pa keda friends, ainda mi tin feelings nan p'e. M'a rabia masha hopi mes pa e forma ku e hòmber a papia ku mi i den mi rabia mi a message e muhé i bis'é ku manera e sa mi tin un yu ku e hòmber anto ku mi mester di papia ku e hòmber. E hòmber no ke bèl mi pa e muhé no rabia kuné, anto divorsiá for di dje paso e muhé tin años ta bis'é ku si e muhé haña sa di infidelidat òf yu afó e ta lag'é, pero ora e hòmber a bis'é muhé di infidelidat e muhé no a lag'é, anto ora e muhé a haña sa di e yu tampoko e muhé no a lag'é. Na lugá di esei, e muhé a disidí di kontrolá e hòmber mas tantu. E muhé a terminá asta na hèk e hòmber su telefòn pa wak ku ken tur e ta papia, pero e no a separá for dje hòmber. Ami a kere ku awor ku e muhé sa di e eksistensia di e yu, ku e hòmber lo por bèl mi libremente, sin miedu, i nos lo por papia trankilamente tokante di nos yu. Grandi tabata mi sorpresa ora a resultá ku e hòmber no ker papia ku mi at all. E hòmber a kuminsá papia masha malu mes ku mi. Mi a keda message e pa e bèl mi pasobra mi tabata ker a papia algu kuné. Meskos ku e ta konfia mi tur kos, ami tambe tabata konfi'é tur kos. Pa e motibu ei, mi kier a papia algun kos kuné i tambe mi tabata tin kos di e yu pa papia kuné, pa nos por a tuma un desishon huntu manera semper nos a hasi. Un punto importante ku mi no a menshoná den prinsipio ta ku e tata nunka a duna e yu su fam, debí ku e no ke pa niun hende sa di e yu su eksistensia. El a bisa sí ku eventualmente e lo bai duna e yu su fam sí, pero no pa awor aki. Semper ku el a manda sèn tambe tabata via di un otro kuenta i métodonan, tur esei pa evitá ku su nòmber lo sali un kaminda. Ami no tin niun prueba ku e ta tata di mi yu tampoko, solamente nos kombersashonnan kual mayoria bia tabata via yamada òf personal. Un kos sí, nunka e hòmber no a ninga e yu sino e yu parse su tata hopi tambe. Biniendo bèk riba e momentu ku mi kier a papia kuné i e no tabata respondé, mi a keda pidiele pa e bèl mi, pero e na un dado momento su kasá a kue su telefòn, anto e kasá no a laga mi papia ku e hòmber. M'a bisa e kasá e ora ei ku si e no laga mi papia ku tata di mi yu, lo mi bai post tur kos online, anto e ora ei nan imágen di famia perfekto lo wòrdu destruí. Despues di e menasa ei, sin e hòmber a bèl mi bèk, pero el a bèl mi den presensia di su kasá. E hòmber a papia hopi malu ku mi. M'a sinti mi malu i m'a puntr'é dikon e ta papia asina ku mi. M'a bis'é tambe ku mi mester papia kuné tokante di e yu i algun otro asuntunan tambe. El a bisa mi pa mi stòp di bèl'e anto pa mi lag'é na pas. El a bisa mi tambe ku e ta huntu ku su kasá i ku su kasá ta e muhé ku semper el a stima. E palabranan ei a kibra mi kurason, paso ami e tabata bisa mi ku e ta wak e muhé komo un amiga anto ku e Stima e muhé sí, pero simplemente komo mama di su yunan. Ku e no ta tra atrahé mas na dje, pero ku ku ta dor di su bienesnan e ta ainda einan, paso e mester wak kon e ta hasi pa e no pèrdè tur kos. Semper e hòmber a bisa mi ku e muhé ta menas'é ku divorsio i lo lag'é sin nada. Tambe ku e no lag'é wak nan yunan mas tampoko. Mi ta na e otro pais aki sin ta sinti mi bon akinan. E hòmber sa tambe eigenlijk ku ami lo no kier a bini na e pais aki, pero m'a hasiele pa komplasé i paso m'a kere tur lokualnan el a bisa mi. Pero nunka mi no a gusta akinan. Esei tabata un di e kosnan ku mi kier a papia kuné tambe over di no ke ta na e pais aki mas. Mirando ku su muhé sa kaba di ami i e yu su eksistensia i aun asina no a divorsiá, lo mi por bai bèk mi pais. Pakiko keda skondí na un pais kaminda mi no ta sinti mi felis? Pero despues di loke a pasa, m'a bin realisá ku e hòmber tabata gewoon gañá mi tur e kosnan ku el a primintí mi ei, djis pa mantené mi trankil apesar di a purba na keda solamente amigu kuné na vários okashon. El a sigui ilushoná mi i laga mi kere ku bèrdat e tabata ke mi. Pa ami, si e hòmber lo a gewoon aseptá i laga mi keda mi so i move on manera mi a bis'é na vários okashon, mi no lo a sinti mi traishoná. Mi sa ku ami ta fout pa a mete ku un hòmber kasá. Mi no tin hustifikashon pa mi akshonnan paso mi tambe a yuda gaña e muhé. Mi no por a laga loke e hòmber a bisa mi tokante ku e ta huntu ku su kasá i e muhé ku semper el a stima bai. M'a sinti mi asina malu ora e hòmber a bisa mi e kos ei ku mi a laga mi rabia dominá mi. Mi úniko ophetivo n'e momentu ei tabata hùrt e hòmber ei bèk. Mi a terminá na basha kasi tur kos abou. Mi a konta e muhé tur kos. Komo mi tabata sa ku e muhé tabata tin e hòmber su telefòn, mi tabata manda mensahe i voice riba e hòmber su telefòn, bisando e hòmber ku bo ta huntu ku e muhé ku bo stima e ora i kont'é tal i tal kos, bis'é tal i tal kos. Asina m'a sigui message i voice yen kos mas. Mi no a konta tur kos, paso ta hopi kos mi sa. Pero m'a konta sufisiente sí ku mi a kibra e hòmber su konfiansa den mi. Ma asta bisa e hòmbu tambe pa e para manera hòmber awor anto atmití ku e tabata sa di e yu fo'i day one. Mi ta suponé ku e no a atmití nada paso ainda e muhé ta huntu kuné anto ketu bai e muhé tin su telefòn di hèk. Ami a purba papia ku e hòmber despues i bis'é ku mi ta bai bèk nos pais. E hòmber a bisa mi bon kla ku e no ke nos bini bèk. M'a bisa e hòmber ku mi ta yega presentá ku e yu dilanti su kasá. Den background mi a tende e muhé a bira bisa, Pa mi bin ku e yu ya e por bisa e yu ki klase di pum. Su mama ta. M'a bira respondé ku awor bo ke mete ku un mucha chikí i bis'é kosnan mahos asina? E muhé di, bo mester a pensa esei promé bo mete ku hòmbu kasá. Mi ta komprondé ku e muhé ta rabiá i lo papia kosnan mahos ku mi i insultá mi. Pero pa e bisa ku e ta bai papia asina ku un mucha chikí, esei sí no ta nèchi. Einan mi sa kaba ku si e tata keda ku su kasá, kual ta esei ta e kaso tambe paso e hòmber a bisa mi ku e ke lucha pa su matrimonio anto honra su kasá awor. Einan mi sa ku si si e tata ta ku e muhé ainda ku mi no por konfia i laga mi yu ku su tata paso e muhé ta kapas di hasi mi yu algu. Den e muhé su momento di rabia, e lo ta kapas, anto zowizo ora e wak mi yu, mi yu ta kòrd'é e engaño di su kasá. Debí na tur loke a pasa, ku mi a konta e muhé e bèrdat k'eseinan, e hòmber a terminá na bisa mi ku e tin rabia riba mi, anto ku e no ta bai duna e yu su fam awòki mas tampoko. Pero e ta bai sigui yuda ku e yu finansieramente sí. Ami ku ne zowizo no ta ni amigu mas. Mi a bin mira ku nunka e no tabata stima mi manera e tabata bisa. Ku kasi sigur tur lokual el a palania ku mi tabata mentira. Ami ta pensando pa bai bèk mi pais, pero e hòmber ta bisa ku si nos bin bèk e ta mata su kurpa. Pasobra manera mi a bisa den inicio, e homber y famia ta hendenan conoci, anto e homber no ke pa su reputacion wordo daña. Nunca e no a haci nada cu nos yu ni hib'é vakansi, pero tur locual e yu mester e ta zorg p'e si. Ami a verhuis bai leu p'e pa e, pero su kasá sa tur kos kaba dus ami lo ke bai bèk pa biba mi bida ku mi yunan na nos pais. Awor ki mi sa ku e hòmber no tin ningun intenshon serio pa ku mi i nos yu, i mi ta okey ku esei. M'a disidí laga bai, anto move on, aunke e ta hasi doló, pero mi ke star di nobo na un pais kaminda mi ta sinti mi bon i mi tin famia serka. M'a message nan apart kada unu i bisa nan sorry pa mi akshonnan ku e ku mi akshonnan tabata robes i sorry di mi parti. Un kos mi sa ku mi no a gaña den nada ku mi a bisa. Mi ta kere mi por a hasiele di un manera mas desente i nèchi. Kiko mi ta supos di hasi? Keda na un pais aislá for di tur mi hendenan? Pasobra mi no ke pa e hòmber mata su mes tampoko, pero si su kasá sa tur kos, mi no ta mira pakiko keda akinan mas. Ami ke bai bèk mi pais, pero mi tin miedu pa e hòmber kometé un lokura i mata su mes manera el a bisa. Dianan a pasa i e hòmber a bèl anto en bes di el a papia ku e yu, el a pidi pa papia ku ami. E ta insistí pa nos no bai bèk nos pais paso e no ke niun hende sa di e yu. Pero su kasá sa e bèrdat kaba, dus pakiko mi mester keda leu asina na e pais aki? Ami ku ne no tin nada mas. Ami ta kla ku ne i mi ta sinti mi malu pa lokual mi a hasi pa tantu añanan asin'aki. Mi a konta e yu e bèrdat kaba, pero mi no ke tampoko pa e yu sinti rechaso di su tata si e mir'el personal. Su tata manera m'a bisa den komensio ta pone sèn tur luna p'e sin falta, anto el a asta ofresé mi mas sèn tur luna pa kontal nos no bai bèk. Mi ta kere su kasá tampoko no a kere tur lokual m'a basha abou, paso e hòmber mes a bisa mi ku su muhé no sa tur kos anto e ta spera ku mi no bai sigui basha abou riba dje. Awor e kos ta bin, el a bisa e muhé kasi sigur ku mi a gaña den hopi kos, pero mi no a gaña den nada di lokual m'a bisa. Apesar ku e hòmber a bisa mi ku e tin rabia riba mi pasobra mi a basha abou, e tabata hasiendo planes pa topa ku mi atrobe, anto no pa papia di e yu, sino pa nos drumi ku otro. Ami a kue mi telefòn i mi a kuminsá grab'é, pasobra mi tin sigur ku e lo bisa ku mi ta gaña. Pero mi no tin intenshon di konta su kasá mas kos, pasobra tòg e muhé no ta kere mi. Awor ku ta lat, mi ta mira ki klase di gañadó e hòmber ei ta, pero mihó lat ku nunka. E ke sigui ku su dòbel bida, pero mi konos'é muchu bon, paso ta ami e tabata konfia tur kos i mi sa ku e no ta felis ku su muhé. E ta einan ainda pa no pèrdè su bienesnan, pero ku ami e no ta bolbe chit. Tardi òf trempan e lo bolbe bai chit riba su kasá, paso el a atmití vários bia ku e no ke ta ku e muhé. Pero dor ku e no ke pèrdè su kosnan e no ta separá. Mi ta hasi malu si mi sigui grab'é? Paso awoki aparentemente ta ami ta e gañadó. Pero mi no tin pensá di mete mas den nan bida. Mi yu ta esun ku ta kontakt ku su tata, pero e hòmber ta sigui bèl den skondí di e muhé apesar ku e muhé sa di e yu kaba pa algun luna. Mi ta kere e no ke pa e muhé skuch'é den su fechorianan. Ami sí por bisa ku mi no ta bai bolbe bèk kuné. Mi ta hasi malu di tin grabashon i screenshot di nos kòmbersashonnan? El a kaba di bisa su muhé pa dun'é otro chèns pa pordon'é pero e ta hasi planes ku mi atrobe. Ami ta kere ku di bèrdat ku ora e mira ku ami no ta bai sigui mas ku e kos aki ku e lo bai buska otro. Si es ku e no tin otro kaba. Pero e biaha aki mi tin prueba ku mi no ta gañando. Si bo gusta drama real na Papiamentu aboná awor i bira parti di nos komunidat. Manda bo historia anónimamente esaki ta bo safe space. Nos no ta husga, nos ta nara so. Konfeshon anónimo, e link ta den bio. Mi ta duna bo e bos, mun ta duna bo oido.